Rwan ar S4C, dyma ddarllediad gwleidyddol gan Llafur Cymru. Yn gaeaf hwn, rwy'n gwybod bod pobl ledled Cymru yn ei chael yn anodd oherwydd costau byw uchel. Mae degawd o anrefn economaidd yn golygu bod aelwydydd Cymru yn talu miloedd yn fwy am ei morgesu a rent. Ac ar draws y Deyrnas Unedig, mae mwy o droseddu'n mynd heb ei reportio a heb ei datrys. Y gwir plaen yw bod Llywodraeth Caedwadol y Deyrnas Unedig yn ganolbwyntio mwy ar amladd ymysg ei gilydd nag ar ddelio â'r problemau mawr. Mae obsesiwn gyda chodi helynt yn golygu nad yw'r problemau go iawn yn cael blaenoriaeth. Hyd yn oed nawr, maen nhw'n ymladd fel llygod mawr mewn sach. Mae'r cydwadwyr wedi profi, dro ar ôl tro, nad ydynt yn mater o ofalu amdano'ch eich hun i'w llywodraethu neu eich ffrindiau, bwrw mlaen ar gwaith sy'n bwysig. Drwy gydol fy nghyfnod fel Prif Weinidog Cymru, mae hynny'n rhywbeth yr wyf bob amser wedi i roi wrth wraidd fy llywodraeth. Mae Llafur Cymru yn bodoli i gyflawni'r gwaith a ymddiriedwyd i ni ei wneud. Mae hynny'n golygu bob dydd ei bod yn gweithio'n galed i wireddu addewidion awnaethol. Addewidion fel cyflwyno prydiau ysgol am ddim i bob blentyn ysgol gynradd. Creu degaid o filoedd o prentisiaid o ansawdd uchel i bobl o bob oed. A chynnig i bawb o dan 5 ar 20 oed yng Nghymru gyfle i gael addysg hyfforddiant neu gyflogaeth. Addewidion fel presgripsiynau am ddim a darparu mwy o wasanaethau yn nes ac adref. Ond fe waethom fod ragor o waith y gallwn ni ei wneud. Ragor o gallym ei gyflawni drwy newid y Llywodraeth yn San Steffan, gyda Llywodraeth Llafur yn redeg y Deyrnas Unedig, rhywbeth sy'n cyd-fynd â'r uchelgais sydd gennym i Gymru i gyflwyno newidiadau beiddgar radical. Dychmygwch am eiliad, sut beth fyddaidd dyfodol. Eich bil ynni wedi ei dorri am byth gan arbed hyn at 1,400 o bunnoedd y flwyddyn i chi. Elw o ynni yn greu yng Nghymru, yn aros yng Nghymru, nid pocedi bobl gyfoethog. A'n cymunedau yn fwy diogel gyda mwy o heddlu gymdogaeth a swyddogion cymorth gymunedol a'r heddlu arain stridoedd. A gwasanaeth yr heddlu sydd wedi adfer hyder yn yr heddlu. Ac ar ôl blynyddoedd o fethiant, ein economi ar ôl ar ei thraed, gyda chynllun i sicrhau twf parhaus uchaf yn y G7 a gwneud pawb, nid dim ond ychydig yn well a'i byd. Gyda Llafur, mae'r dyfodol hwnnw o fewn cyrraedd i ni. Pan ddaw'r etholiad cyffredinol, ni allu eich dewis fod yn glirach. Dan y cydwadwyr, bydd Cymru'n cael mwy o'r un peth. Dan y cydwadwyr, mwy o oedi dros materion mawr a'r Deyrnas Unedig yn sefyll ar ei hifan. Dan y cydwadwyr, mwy o addewion wedi eu torri gan blaid sydd mewn cornel. Neu, gyda Llafur, Teyrnas Unedig, gyda Keir Starmer yn Brif Weinidog, gyda nodau difrifol creu adadwy. Gyda Llafur, Teyrnas Unedig fwy hyderus ar y droed flaen eto, ac yn falch o'i lle yn y byd. Gyda Llafur, Llywodraeth y Deyrnas Unedig sy'n gweithio gyda'n Llywodraeth Llafur yng Nghymru i roi i chi Gymru gryfach. Mwyn ac mwyn y Deyrnas Unedig, mae Llafur yn barod i arwain.